Matthew chapter 6, 1 to 15. Mashimaifu os belelas manji hanai wa manyam wanyi haka. 1. Chir os belelas ji hanai wa manyam wanyi haka. Ma heyenak nembes. Pere mushiwak. Os mali heyenak ji hanai. Ulay ma nokop ma os limu hi chin hawentua. Unai abuy wasilaka chihi or evenik linda wasa os chilang baha or bahantan lagwa ambuchir. Uosik belelas ernda kawan chi hakwa wolo aba korbak larasa tolonak mali misihi hi chin li hawe wahala. Men mayam siyok wayok chi haka. Akolal erem unda ambulir. Li hawa wolo li toko ushawak ma amper haus lotuk mo os li tirsanta misik li ralan tirsaha li heyewak handalir. Ciri namu sawentua. Ol erem unda ma onto angkop wasalhin lawalir. Hako ernda kawan ci hawa wolo men mayam ci wanyihi haka. Tap mama hawa taba asimbek heyekwa ambusir. Taba asi hawa tap mamampek heyekwa ambusir. Os erem ci uwa abuy wasilaka anggopor heyewasir. Uosik kumakwasan cirin hakwari. Mashimaifu Cises abuy wasilakan sawenta nombon or saweri. Cir os abuy wasilakan ci sawewa wolo ma ol hulayp ma nokop ma hilihin li hawowek baha hisinda ma ondo hom ci sawewa hala. Ma ondo ma lintir saha li lotu unda misik li sawehe nomtenche li sihi li sawenak ma amber li heyeku. Karim hisinda ola. Hako cirin amu sawentua. Lir angko puasa lihin lawal lir. Hako cir osli unda nombo hom wahala. Os awi wasilakan ci sawewa wolo. Aka cihi cilayihi. Akayangkan cingkosoho men mayam ci saweka. Unak awi wasilaka or pelembele wanyi wandan heyenda oto. Os manyam ci sawewa oso nor misihi wasan cirin hakwaria. Abuy wasilakai masin misinda ambu onto. Os orin li sawewa wolo bek hisi yarihi banda ambulir. Lirmen masin lim payang konak abuy wasilaka misi. Karem hisinda lira. Hako cir erem ci uwahala. Bere musiwak. Ci sawe namber os ci sawe baha ci hisiwa anggop mas oreye wasir. Hako karem orin ci sawe ka. Abuin hi ewenik linda mirin. Halanak ma amber himihin li haweka. Mir nirin mi arongkosinak cip ni likwa oso. Halanak kolomaloksi namanaka. Halanak hewen yok masimihin lintianda hom. Misambi yok erem nintiaka. Akwa oster ni ang baham ni bawa oson. Nirin hanak ni aka. Mir awak bele kawa os ni undan laha erbeka. Os nirma ol kawan nirin li uwak. Mirin ni sawewa kawa lihin mi laha erbenda hom. Kawa nihin laha erbeka. Mir awak ceika yentan hi si talakwan arongkoka. Uhu mir awak taha nirin kawa nintik laha apsa ebesinak nilika. Cimisi. Os kawa ma cirin li uwan ci heye cimba. Am nawa kawasir. Karem cimpa nai. Abuy wasilakanihi or evenik linda otongka. Kawa os ci undan laha erbekwari. Ako erem ci una ambunai. Or nga kawa os ci undan laha erbekwa amburi.